Udah bersih, udah ke sono, udah ke belakang, udah ke samping, udah cakep banget dah jalannya dah, bakalan rapi dah nih. Kalau orang lewat kagak bakalan kesandung, udah kagak ada sampahnya, bersih banget tuh jalanan dah, kita bersih jalanin. Aduh, mana lagi nih ya? Aduh, siang-siang begini nih, yang enaknya gimana? Kita ngopi kali ya? Wah, belum kelar ini. Aduh, tuh ngelapin jalanan, wah namanya berat banget tadi, rumputnya banyak banget nih yang kita sapuin tuh. Aduh, gotnya juga udah rapi tuh, enak banget dah. Aduh, pohonan juga pada seger hawanya. Kita udah mantap banget tadi. Aduh, kita nyapu dulu nih, kita bagian sono noh. Yang belakang kita tuh ada yang rumputnya belum kita cabutin tuh. Aduh, lah menjeruk lagi nih, ngeribetin nama sini ah. Kalau bisa dirapin mah dirapin itu di pohonannya. Aduh, aduh, aduh. Serang apa itu? Wah, wah, oh, Tuan Balu. Waduh, Tuan Balu temennya nyanyang itu tadi. Waduh, gede amat itu tadi. Wah, wah, udah segede batok kelapa itu mah. Waduh lah, wah, lo ngapain itu? Tuan Balu ada di, aduh, di pohon jeruk. Wah, bener-bener udah gede banget ya. Lah kemarin kita lihat kagak ada di situ ya. Nah sekarang udah ada. Lah, siapa? Lagi kapan nyalanya itu gitu? Dah. Waduh. Kita obrok nih. Pakai sapu. Bener itu dah. Tuan Balu, lah ilah. Lah gede amat udah itu. Lah berapa bulan udah ada di situ di pohon jeruk itu. Aduh, gimana nih ya? Aduh. Sampai kita takut di antuk sama dia ini. Aduh, penasaran kita. Aduh, coba dah kita ini dah. Kita ketok-ketok masih ada Tuan Balunya kagak nih di dalam ya. Aduh, gimana ya? Kita ketok nih. Goyang lah. Ya, kagak ada kayaknya. Ya. Waduh, mau kemana nih kita nih? Waduh, kita nyari comberan lagi, gedean kita sama comberan. Waduh, kita kabur kemana nih? Waduh, wah, wah, bocah, lo mikir jangan ada di situ. Tuh, waduh, gua mau diserang tuh sama Tuan Balu tuh. Waduh, ribet. Gua mau lewat mana nih ya? Jalanan ribet banget di sini ya. Ya, aduh, lah padahal gua magang sapi nih. Ya, tapi gimana? Waduh, ini gua dikeroyokin. Waduh, tuh, ada yang terbangin dong. Bukan itu mah kupu-kupu. Ya salah. Waduh, yang, waduh, banyak Tuan Balu di sini ya, minggir. Aduh, entar disengat ya sama dia. Aduh, kalau udah anu benjol aja urusannya kepala kita. Aduh, pusing nih. Aduh, ada yang kena. Aduh, kepala kita tuh pada sampai botak loh. Ya, aduh, ditambah lagi kepala kita kejedot sama tiang listrik. Aduh, ya. Aduh, benjol ya kepala kita lagi hantam Tuan Balu. Aduh, gede banget aja. Aduh.